Үтүө киэһэнэн Хахабыт дьоно сэргэтэ, бука барыгытын һааскы үтүөкэн, ылааҥы киэһэ үүммүтүнэн эҕэрдэлээтэхпит буоллун. Бүгүн бу үтүөкэн түһүлгэҕэ, үтүөкэн театрга төрдүс төгүлүн Сигнал диэн оччотооҕуга ыччат хамсааһынын курдук аҕаламмыт. Бастаан андеграунд диэн, оттон подпольнай алын олох диэн поэзия түһүлгэтиттэн аҕаламмыт хамсааһыммыт бу бүгүн төрдүс төгүлүн төгүлүн үрдээх иэллэнэн кутуруктанан, эттэнэн-хииннэнэн, улаатан бүгүн төрдүс сылыгар бу сигнал диэн современная мультикультурная свободная поэзия диэн түһүлгэҕэ кэлбит дьоммутун бука барыгытын өссө төгүл эҕэрдэлиибит доҕоттор. Оччотооҕуга бу кырдьыктан төрдүс төгүлүн ыытыллар уонна таһыл аайы ыытыллыбатаҕа кыратык өрүү-өрүү да буоллар ыытыллан дьон-сэргэ ыччат дьон болҕомтотун ылан уонна кырдьыктаан онтон дьон сэҥээрэр сылдьар эбит диэн санааттан бу быйыл андеграунтан тахсан муостанныттан тахсан диэн онтон бу биһиги ытык убайбыт Былатыан Ойуунускай аатынан Саха театрыгар оҥорорго сананан олоробут. Оннуттан бүгүн манна араас хайысха баар буолуо, араас омук тыла иһиллиэҕэ, араас ырыа-тойук, манна хоһоон, ырыа-тойук барыта баар буолуоҕа. Онон бүгүҥҥү киэһэҕэ үрдээх үчүгэйдик сынньаныҥ, наҕылыйыҥ, уоскуйуҥ, хороҕор үөрүҥ-көтүҥ, хороҕор кыыһырыҥ-абарыҥ, хороҕор ытаан-ыллаан да ылыаххытын сөп. Бүгүн барыта эһиги бэйэҕит санааҕыта, эһиги барыта бэйэҕит көҥүлгүт буолар доҕоттор. Онон бүгүҥҥү киэһэҕэ бу күннээҕи кыһалҕаны аан таһыгар хаалларан, күннээҕи дьыаланы-куолуну умнан, Түлүпүөнү кыратык тохтото түһэн, бүгүн туох баарынан киһилии судургутук, хайаҕастык, сахалыы нууччалыы былаан эһиэхэ дьоммутугар утары уунабыт. Иннэ диэн этэн-тыынан туран уонна бу бүгүҥҥү түһүлгэбитин, аҕалыырбытын көҥүллээҥ. Загорелся зеленый сигнал светофора. Можно переходить. Явись скорее, добрый Хевеки, народ земли с тобою встречи ищет. Должно быть, спишь ты в скалах у реки. Встань и проведай каждое жилище, дай людям счастье щедрую рукою. Голодному оно пусть будет хлебом, озябшему костром под звездным небом, а жаждой истомленному рекой. Ты страждущим улыбку возврати, слезу утри обиженным напрасно. Пускай спокойно в люльке спит малыш, причмокивает, видя сон прекрасный. О, хавеки, тебе прийти пора. Дай невесту влюбленному бедняге, оленю моему шершавый ягель. Я так хочу всем мира и добра, а для себя прошу совсем немного. Дай мне крылья и дорогу, Чтоб в моем сердце отзывалась эхом земля с песнями, с плачем и со смехом. Бар дииллэр таҥара, бар дииллэр улуу куйаар, ыыттым мин бүгүн кинилэргэ сыппакка сүгүн сигнал. Тоҕо бу сиргэ үгүс дьон билбэт айыы таптал тиһигин, тоҕо бу кэмҥэ бары дьон көрдүүллэр дьол оннугар көмүс иһити. Туохтан харахтара туолбакка хараллар хаспыт кылааттартан, туохтан киэр хайыһалларый тэрийсибит былаастартан? Арай, бэрт аҕыйах дьон булар олоххо таптал суолун, арай, бэрт кыра дьон хабар сирдээҕи дьол дуобун. Аҕыйах элбэххэ бэринэр, кыра улахантан сэринэр. Хайата маҥаный, хайата хараный, хайатын суола бу сиргэ кырдьыгый? Киһи санаата көтөр ал, мин санаам уоттаах сигнал. Баар дииллэр таҥара, баар дииллэр улуу куйаар, күүтэбин мин сыппакка, уоттаах хоруй сигнал! Тимур Солкин.